50%. Embassy ya Japan kurabira omu kitongore ekya Japan International Cooperation Agency, JICA, bateireho enkoragana n'aba Ankole Demonstration Zoo okureeta enyamaishwa eziraabe nizireebererwa omuri Nshungyezi, Nyakayojo Mbarara City. Okurugiirira ahari Cephas Kabegambire ori CEO wa Ankole Demonstration Zoo, baaherize kutunga ekazi ana n'eitaano z'eitaka eziraateebwemu enyamaishwa zitari zimwe ezirimu ebicuncu, zaagonya, enjoka, embaata z'aha maizi n'ebinyonyi by'emiringo etari emwe. Tukakora endagaano n'aba Entebbe Zoo nanga shi abu barikweta Uganda Wildlife Conservation Education Centre kugira ngu batuhe obwa ejenta ngu tureete enyamaishwa reero amashomero, abarambuzi, abagyenyi boona baije bagume bareebe enyamaishwa omu faamu egi yaitu nyamurungi erikushangwa omuri Nshungyezi. Hasegawa Masayuki, ori omushugaanisa kuruga omu Embassy ya Japan, niwe ahikire omu mwanya ogu okureeba ebyakubaasa kuteebwa omu nkora okwinegyeza okubaho kw'eirindiro ry'enyamaishwa eri. Eriizooba twataahirwe n'aba JICA ei barikweta Japan International Cooperation Agency. Nabo baaturaganisa ba volunteers babiri. Omwanya gwaitu hati obu baatuhaire obwa agent bw'enyamaishwa bwa Western Region, nitwesiga niguza kukurira kimwe kandi gureetere city yaitu ya Mbarara yaaza aha mutindo gw'ahaiguru omu by'oburambuzi. Omu mwanya ogu hayombekirwemu obuju obu abatuura abaraabe nibejunisa kugurizamu ebintu byabo by'emikono aha barambuzi abaraabe nibaija omu mwanya ogu. Kwenda ngu omuntu yaaba ari omu community nabaasa kugamba nabaasa kuruka emikyeka, nabaasa kukora nk'ebiibo rundi nabaasa kukora nk'ebintu nk'emihoro rundi nk'obusaare ahabw'okuba twine activity ei barikweta black archery ei turikuza kuba nitukora so nituba nitwenda abantu nk'abo baije bakwenda baganyirwemu ahabwaki zoo eri omu mwanya ogu na nabo abaraabe bari hanuya babaase kuguma nibafuniramu opportunities. Obwa hati hariho ebinyamaishwa by'emiringo etari emwe ebyahikire omu mwanya ogu kandi gamwe omu mashomero omu kyanga eki gaatandikire kureeta abaana kureeba. Itwe ekyabaire kiri ekyetengo, abazaire abamwe bakaba batakatungire sente nyingi z'okutwara abaana kuza kurambura za Lake Mbuuro, za Lake Bunyonyi, za Biiha, kwonka ei ehikire haihi hati kandi tuhuurire kyaba ekyetengo kyaitu kandi kyakwatayo. N'ahabw'ekyo abazaire batakafunda akasente k'okuza kurambura hare, hati batungire omugisha bakafunda baafunda okurambura kwa haihi. So turiyo nitweyongyera kujanjaaza obuheereza omu by'oburambuzi. Okurugiirira ahari Embassy ya Japan, abatuura abarayejumbire omu kukora eby'emikono nibaija kubatungira akatare omu ihanga erya Japan. Ahabwa TV West, ndi Stuart Twinomujuni.